Mareh deme wah selese melesaikan hajat, ndeq tekanggo ngoneq-ngoneq leq kamar mandi. Ni nyanyi-nyanyi ndao ndeq ngoneq leq kamar mandi. Hah? Jauq HP, dendeq jauq HP tame kamar mandi lah singan. Pertama, oneq yang berniat kadu basahan. Kedua, siapkan sandal. Berniat menggunakan sandal di kamar mandi. Kemudian berniat yang merubah andang qada hajat. Maka ini sudah besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sendeq teman mati. Pada akhirnya kita akan tinggalkan dunia ini. You like it or you don't. Anda suka atau tidak suka, pasti nteq bilin dunia ini. Lamun seroq dengan anyam baok, mun empon bembeq. Laguq memang araq ternyata dengan baok, ndeq niaten ikuti sunnah, ikut gaya hidup. Itu sunnah itu artinya way of life, cara hidup, gaya hidup. Tame kamar mandi, ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikut cara Rasulullah masuk kamar mandi. Ande mati itu kamar mandi, sengaq lueq dengan mati leq kamar mandi, nggih. Lamun turut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam entam tame kamar mandi, kata ulama, mati syahid. Mulai ngaji, wantaq pikiran ya nolek. Itu nggak keren. Sie mangkin ni kita. Demen lampaq mulain pikiran ya tulah. Pade marantan dengan taek masjid jelo Jumat. Paling murin taek, paling julun oleh. Angkaq mande ini pade isah. No, ini kan perkumpulan syurga ini. Taman-taman syurga. Gerah mande isah leq surga. Allah mudahkan kita, amin ya Rabb. Laguq isiq beleq ujian, beleq cobe, sengaq hadiah. Lamun muraq hadiah jaq pade kenden saq berat lalo. Nah, karena hadiahnya adalah syurga. Kalau kita makan bersama di satu nampan, itu mudah menyatukan hati. Ini saling kangen. Sopoq angen lamun lueq kance tebegebong, tesunahang, ite kelor saq ndeq maiq atau kurang maiq, ebing semeton saq maiqan. Ibu-ibu sampun siap mendengarkan pengajian? Ada bapak-bapak di luar? Why don't you join us inside? Ndeq bahasa Inggris itu. Kita mulai, nggih. Kembeq dampoq teru mulai? Adeq serungkah. Adeq saruleq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ويقول أيضا في آية أخرى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. ويقول أيضا في حديث أخرى: من قال لا إله إلا الله في آخر حياته دخل الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Sesareng-sareng pelungguh side tiang hormati dan muliakan, dane-dane para al-mukarramun, para alim, para ulama, para asatid, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh wanita, tokoh pemuda, lamun araq kanak bajang milu hadir. Araq? Kanak bajang saq mame araq? Ndeq araq. Basen Tuan Guru Supardan Kholil, lamun araq kanak bajang milu ngaji, isiq sulit depete sok make meaq pete teloq basong isiq. Astagfirullahalazim. Oke, mungkin lebih halus teloq meong. Laguq pade kene niki ndeq araq beteloq niki, siq ndeq araq. Mbe belain kanak bajang? Kanak bajang mate napa ndeq? Sai salaq lamun kanak bajang ndeq mele ngaji? Dengan toaq ndeqn care suruq. Ie ciri, ie tanden kiamat wah rapet. Niniq mamiq, sanak bije, jamaah pengajian saq sareng-sareng temulieang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedurung pelungguh side tiang melanjutkan tausiah, penjelasan tentang agama dan amal agama, pertama-tama, saq paling penting, daweg telurusang ate, niat temilu atau hadiri majelis pengajian. Adeqn saq terhitung ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niatnya adalah untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq bae araq niat lain-lain. Lamun araq, aran jaq ate niat niki ndeq tao kontrol. Yang membolak-balikkan hati kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka penting kita sareng-sareng meluruskan niat kita di dalam setiap amal. Karena hanya niat yang ikhlas, niat yang tulus, niat hanya untuk mencari keridhaan Allah saja yang akan diberikan ujur, diberikan pahala, atau diberikan balasan. Adeq saq lemaq leq jelo kiamat, dendeq saq menjadi bagian daripada hamba saq tesuruq isiq Allah Taala lalo pete pahale upaq saq milu ngaji atau gawe amal ibadah. Tesuruq lalo pete ojok dengan saq lain mun niatang laeq. Anden-anden saq teserioq siq kadus, lemaq kadus lim tesuruq lalo pete pahale. Anden saq teserioq siq dengan lain, pokoq selain Allah Taala. Allah Subhanahu wa Taala ayaqn suruq hamba niki, makhluk niki lalo pete boyaq pahale, ujur, upaq, ojok sai saq mun niatang laeq. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Sai-sai melet, sai-sai mele bedait lemaq kance Allah Taala, kance Rabbnya. Karena berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Taala, memandang wajah Allah Subhanahu wa Taala adalah kenikmatan tertinggi lemaq tu akhirat. Bukan masuk syurga. Syurga itu udah biasa. Muq terus bilang minggu ada majma', ada majlis yang hanya untuk memandang wajah Allah Subhanahu wa Taala. Tapi syaratnya baru bisa memandang atau berjumpa dengan Deside Allah Taala, maka hendaklah dalam setiap amal kita niki, kita tulus ikhlas hanya untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. فليعمل عملا صالحا, maka hendaklah dia beramal dengan amalan yang soleh. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Dia tidak menyekutukan, dia tidak mensyarikahkan, ndeq sandingang Allah Taala di dalam setiap amal. Sehingga Rasulullah bersabda leq sopoq hadis, من صلى يرائي فقد أشرك. Sai-sai sembahyang, laguq niatan sembahyang adeqn saq teserioq, adeqn saq tegitaq, adeqn saq teteleq, tetanggaq isiq dengan lain, فقد أشرك, maka sungguh dia sudah melakukan kesyirikan. Maka penting sekali ibu-ibu tiang, bibi tiang, niniq mamiq tiang, sedurung, sebelum kita mulai amal, pasang solah-solah niat atin. Oke. Lamun dengan teliti dalem irup demen mulai lengkaq, maka dia pikirkan, apakah dalam langkah saya ini ada keridhaan Allah atau tidak. Jadi ndeqn sembarang. Coba lamun lalo boye kecimol, coba demen mulai lengkaq, pikiran ada keridhaan Allah apa ndak kalau kita pergi nonton kecimol? Lamun sadar burung ya lalo moye. Sepin kecimol kojoh terus. Laguq ite pade lah sengan. Ya ampun demen sayan ngecok-ngecok, sengan saq lueq dengan boyen. Coba dendeq boyen ndeq naq sugul. Sekali lagi, orang beriman niki setiap kali lengkaq, Mun pikir, mun engeten, apakah di dalam saya melangkah ini ada keridhaan Allah atau tidak? Maka kita akan bisa mengatur langkah kita. Ndeq taq sembarang. Dengan saq lalo mele melakukan kejahatan, ande nenget, ande naq lalo maling, umpama. Diminah lengkaq leq balen, coba nengeten. Apakah ada keridhaan Allah atau tidak dalam langkah saq? Burung nah bareh lengkaq. Niki saking pentingnya mengenai jaga niat. Laguq kadang kan ndeq wikan, ndeq ketahuan apakah boleh apa ndak melakukan ini. Setiap langkah kita ini harus terkontrol. Dan kita harus berada di dalam kontrol Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kehidupan kita 24 jam. Oke, ingat tadi Rasulullah bersabda, "Man shalla yura'i faqad asyrak." Sai-sai sembahyang laguq niat aden saq tegitaq isiq dengan lain, faqad asyrak, sungguh dia sudah melakukan kesyirikan. Dan syirik niki ndeqn tao tampunan siq Allah Ta'ala isiq beleq dose. Satu-satunya dosa saq ndeqn kayun Allah Ta'ala ampuni adalah dosa menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Quran, surat An-Nisa, ayat 48, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa man yusyrik billahi faqad iftara itsman 'azima. Sesungguhnya setui jatin Deside Allah Ta'ala ndeqn kayun ampunan, memaafkan dosa menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa selain syirik bagi yang dikehendaki. Wa may yusyrik billah. Sai-sai sekutuang Deside Allah Ta'ala di dalam amalnya. Faqad iftara itsman 'azima, sungguh dia sudah melakukan satu buah dosa, perbuatan dosa yang teramat besar. Isiq beleq jangke ndeqn kayun Allah Ta'ala ampunan. Muq syirik niki harus wikan endah saq mbe kenen syirik. Syirik niki due, syirik jali dan syirik khafi. Syirik jali niki ande maq tepaksa dengan Islam, tepaksa sembah patung, ndeqn mele sembah toko, ndeqn mele sembah warung, ndeqn mele. Sembah sampi ndeqn mele. Laguq lamun sembahyang sampi doang leq angen, sebenarnya kalau sembah sampi, no. Atau sembah bangket kan. Nah, saq ndeq bedoe bangket jaq apah jage mun sembah. Mbe ndeq bedoe bangket malik, salaq malik. Ndeq naraq dengan Islam, timaq maq paksa nih susah, tesuruq sembah sepatung, sembah jelo, sembah bulan, ndeqn mele dengan Islam. Laguq araq syirik khafi namanya. Syirik khafi niki syirik saq ndeq kepenggitan. Ie samar, ndeq naraq dengan tao serminan, seriuq, siq alus. Pade maraq ndeq naraq dengan tao seriuq onos lampaq naen teres saq lampaq leq atas geres. Ie siq alus saran syirik khafi niki ta. Khafi itu bahasa Arab itu artinya lembut, halus, soft. Laguq tetap tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun dengan sembahyang, niatan sembahyang, laguq aden saq tegitaq siq dengan lain, ie aran syirik khafi niki. Dia biasa bergaul hari-hari dengan kawan-kawannya. Muq anden ie ngandut ke jelo. Muq teketuan siq batur, "Angkaq ngandut laloq." "Ah, semalam uian salat tahajud tu ni." Nanding kene meno syirik gitu. Padahal ndeq naraq dengan taonan sembahyang uian tahajud. Laguq sedian ceritaang. Sangkaq ndeqn kanggo diceritaang, amaq mepamer, ie kenen pamer. Ah. HP ni sangkaq setan gepeng. Ndeq naraq dengan ketawa dan padahal ikut pengajian nin. Ya. Wa man shoma yurai, sai-sai puase laguq niatan mun perituq-rituq dengan adeqn haq teketaon isiq dengan, faqad asyrak, maka sungguh dia sudah melakukan satu kesyirikan. Sekali lagi dawek sareng-sareng jamaah-jamaah bini, adian jamaah laki, semua kita yang hadir niki coba tedoq atin saq paling dalem napi niat oneq bilin bale, bilin gedeng. Lamun araq niat selain daripada untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala, aruan ende ngampun, tunas ampun ojok Allah Taala. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Mudah-mudahan pengajian, pengiringan pelungguh side tiang dalam majelis niki menjadi sebab kebaikan, menjadi sebab lemaq, ya, tetamaq siq Allah Taala di dalam golongan orang-orang yang Allah Subhanahu wa Taala ridhai. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat jamaah pengajian saq sareng-sareng temuliang side-side Allah Taala. Allah Subhanahu wa Taala mengutus Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tejariangen jari ikutan, panutan, contoh, model, sampel satu-satunya. The one and only. Bahasa Inggris no. One and only. Ndeq naraq dengan lain. Ya, kanggo ya paling cocok teturut selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kehidupan kita sejelo semalam atau 24 jam. Adeqn saq terhitung ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala, maka ndaraq suare nuju keluar. Araq nangkin? Is it okay? Oh, thank you. Lasingan sai suruh meleq duah nih masih lidah. Kembeq nampoq demen leq duah? Adeqn saq aru oleq. Ndeqman mulai ngaji, wantaq pikiran yaq noleq. Itu nggak keren. Mulai entan manusie mangkin niki tang. Demen lampaq mulain pikiran yaq tulak. Pade maraq entan dengan taek masjid jelo Jumat. Paling murin taek, paling julun oleq. Angkaq mande ini pade isah. No, ini kan perkumpulan surga ini. Taman-taman surga. Gerah mande isah leq surga. Mudah-mudahan Allah mudahkan kita. Amin ya Rabb. Laguq isiq beleq ujian, beleq cobe, sengaq hadiah nanuq mahel. Lamun murah hadiah njaq badeq kenden saq berat lalo. Ha? Karena hadiahnya adalah surga. "Ala inna sil'atallahil ghaliyah," sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah oleh kalian, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan akan memberikan kepada kalian itu al-ghaliyah, sesuatu yang mahal sekali. Keset surga niki, keset lemaq leq surga niki lebih mahal daripada dunia beserta seluruh isinya. Keset doang saq tulisan kena welcome niki. Gantungan bajunya, hanger, itu lebih mahal daripada dunia beserta seluruh isinya. Ye, telumbar selapuq niki. Insyaallah nggih. Amin ya rabbal alamin. Baik. Laguq berembe entan adeq saq tetamaq isiq Deside Allah Taala dalam golongan orang-orang atau ashabul yamin, menjadi ahli, menjadi orang-orang yang berada di bagian kanan. Menjadi ahlullah, ahlinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syaratnya pertama mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, muq turut contoh. Yen tan dengan hirup, baru dia bisa mendapatkan napi saq mun tejanji siq Allah Ta'ala. Al-Quran menjelaskan, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Katakanlah, wahai Muhammad, kepada umatmu, "Oh Muhammad, say to your ummah," katakanlah kepada umatmu, "In kuntum tuhibbunallah," jika kalian benar-benar cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "fattabi'uni," maka ikutlah Muhammad. Apa enti teturut, diikuti oleh kita ini sebagai umatnya Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ikut cara hidupnya. Harus kita bersabar di dalam menjalankan sunnah. Ni lamun seruq dengan anyam baok, mun empoh bembeq. Laguq memang araq ternyata dengan baok, ndeq niaten ikuti sunnah, ikut gaya hidup. Itu sunnah itu artinya way of life, cara hidup, gaya hidup. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan beliau 24 jam sehari semalam selalu mengikuti arahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe entan tindoq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berembe entan tuis, berembe entan tame kamar mandi. Ini yang biasa, yang sederhana, paling sederhana, atau saq paling girang mu telakukan, mu tegaweq bilang jelo malem. Tame kamar mandi, ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikut cara Rasulullah masuk kamar mandi. Ande mate tu kamar mandi, sengaq lueq dengan mate leq kamar mandi, nggih. Lamun turut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam entan tame kamar mandi, kata ulama, mati syahid. Berembe entan dengan tame kamar mandi, tame kamar mandi baca doa. Muq pejuluq nae kiri. Napi doa tame kamar mandi? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi. Terus lamun temandi, ndeq tekanggo belondan. Itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kita adeq saq mandi kadu basahan. Apa ni teparan bahasa Sasak? Bapa, ah? Bebasaq kadu kering. Simbut. Tiang kok punya pikiran, ini jarang yang ndak telanjang ini mandi ya. Mulai hari ini, ibu-ibu masuk kamar mandi, jangan sampai tidak menutup aurat. Ande, kan ni baru dengah ni ande, tumben dengah niki ta. Anu sekat tegaweq, makanya berembe entan siapkan kering untuk basaan. Kalau bisa sarung yang agak tipis sehingga mudah kering kalau dikenain air. Dan dendeq jaun sugul dari kamar mandi. Gantung itu dalem. Dait ndeq kanggo ndeq kadu sandel tame kamar mandi. Pokoknya menurut menutup aurat. Dendeq kadu selimut lah singan man. Ya berat, carilah kain-kain yang ringan, yang tipis. Kembe nampoq harus menutup aurat? Sengaq coba perhatikan doa masuk kamar mandi. Apa bunyinya? Napi artin? Ndeq taon. Iye, badeq kendeq tengerti artin, sengaq sekadu bahasa Arab. Ndeq mungkin taon artin. Artinya doa niki, "Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada setan perempuan dan setan laki-laki." Artinya apa? Leq kamar mandi niki, iye toq nebale, iye toq beranak, iye toq meriah pendah setan tuh. Iye toq besenine besemame. Jamaah laki ndeq takut letik siq setan. Atau ibu-ibu banding nusu ndeq takut. Oleh sebab itu, mulai hari ini siapkan basahan. Insya Allah. Ini pahalanya besar. Nggih. Ande mati setelah pengajian niki, tapi niat tadi untuk merubah gaya hidup kita, maka Anda dijamin masuk surga. Berniat doang. An-niyatu khairum min amalih. Terkadang niat itu lebih utama daripada amal. Berniat doang pokon peleq kering haq lengeq-lengeq, wah iye kadu jari basaan. Lo penoq bedoe mah. Oh. Apa? Lamun lupa jaq tidak masalah. Sediakan saja nanti pelungguh pulang di kamar mandi kain khusus untuk basahan. Atau bikin, karing maq jahit, cari kain yang agak tipis. Oke, pakaikan karet, enak. Dan menutup aurat itu kalau perempuan kan harus ke sini dia. Ah, pesalatan saq wangka kadu. Insya Allah. Mudah-mudahan Allah mudahkan kita. Amin ya rabbal alamin. Sangkaq dendeq antih muah kebelet ampoq tame kamar mandi entan. Aden saq kembe supaya langkah kita terarah, ingat kita. Begitu kita sebelum masuk kamar mandi, kemudian kita baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith." Baru masukkan kaki kiri dan langsung sandal. Yusannu li muridil khala'i ayyanta'ila. Tesunahang dengan saq tame kamar mandi niki adeq saq kadu sandal. Sandal berembe entan? Dendeq jauq sugul sandal leq kamar mandi. Beli khusus sandal saq murah. Aji 3.000 atau 5.000 jaga aji. Ah, telu sepulu. Iye koloq khusus to leq kamar mandi. Demem tame kamar mandi kadun, demem sugul lepas. Deng kanggo jauq sugul kemben akan najis jadinya di depan, di luar kamar mandi. Tuh leq dalem lawang, dalem kamar mandi taoq koloq, ndendeq sugulanen leq kamar mandi. Mu terus buang hajat atau meneq lah. Buang hajat hadas kecil atau besar. Ndeq tekanggo andang timuq bat. Harus lauq daye. Coba inget, mbe andang kloset nani to bali. Lamun andang lauq daye. Lamun andang timuq bat, aruan rubahan. Sedaq neno kloset eno, gentiqen. Itaum laguq kelengeq rua menoq ande iye be andang dengah. Segera rubah pire laloq biayen daripada kita merusak sunnah. merusak gaya hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun wah berniat pertama, neq yang berniat kadu basahan. Kedua, siapkan sandal. Berniat menggunakan sandal di kamar mandi. Kemudian berniat yang merubah andang qada hajat. Maka ini sudah besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sendeq teman mati. Pada akhirnya kita akan tinggalkan dunia ini. You like it or you don't. Anda suka atau tidak suka, pasti nteq bilin dan dunia niki. Dan dengan mati niki nu murah. Ui niki tang, ampun tang bercerita. Ada tetangga tiang di Janapria, namanya Haji Ruswandi. Mudah-mudahan Allah berikan, turunkan rahmat kepada beliau. Haji Ruswandi niki dengan Jawa. Ia mendot leq Janapria mulain bajang, merariq kance dengan Janapria, jadi guru. Pensiun 2 atau 3 tahun yang lalu. Kemudian kemarin tanggal 18 Agustus, dia tinggalkan rumah untuk mulai bedai dari masjid ke masjid. Entah masjid yang keberapa, tiang ikut gabung. Niki di Praya Tengah, di Desa Dakung, Dusun Batu Tepong. Tahu? Oh, good. Dengan pinaq bata doang puruk netu. Mok meniu ni, nike saq ceramah ni araq ngusul niki jamaah. Andin teh anu, wah lueq wah pinaq luh-luh. Munin, lamun taq bilin lalo sembahyang laun siden. Hai suruq melueq ndang pinaq luh-luh lah singan. Demaq ndaraq alasan lamun masalah sembahyang ngene. Kaget tebih saq tejariang siq Allah Ta'ala. Ha. Ingat, there is no excuse. Ndeq naraq alasan dengan eq tinggalang sembahyang. Berembe-rembe kesibuk, timaq menjaq nyeke perang. Baik, akhirnya tiang gabung sama jamaah niki, tiang baru hari kedua, hari Senin kemarin, tiang berangkat hari Sabtu dari rumah. Tiang gabung sama beliau. Pagi-pagi jam 7.30 udah selesai sarapan, udah selesai salat duha. Tiang keluar dari masjid keliling, silaturahim, di cara kadu sandal. Oke, di masjid itu terus. Tapi kok hati saya pengen kembali ke masjid, tulak tanggung jawab ke masjid. Mau kedait Haji Ruswandi sama Pak Ucup, aran Pak Yusuf, sama Jaswan. Nike laun bejorak, nike laun kelelek, nike laun saling preto, araq lucu di HP. Gitu. Saya bilang, "Diam, saya mau istirahat, saya mau istirahat 10 atau 20 menit," saya bilang. Saya tidur, berhenti dia main, dia duduk di dekat tiang niki, Haji Ruswandi niki. Tiang ingat, kan hari tadi, pagi tadi, ean pindah masjid dari Dakung ini, dari masjid yang Babus Salam nama masjidnya, di Batu Tepung niki, tiang. Ean pindah jok, ada kampung sebelah di masjid yang lain. Saya tanya, "Ada, kapan, kemana kita mau pindah besok?" Unin tang ketua ni. Laguq ndeq cara jawab, muk. Apa saya lihat dia ni kalau tokol, mungkin dia lagi kumat karena beliau punya penyakit, pembuluh darahnya menyempit, darah ke jantungnya itu. Saya nggak sandek jawab, laguq apa ingat, dan dia diam saja. Saya coba terlentang gini. Saya dengar suara gitu. Parang jaq araq batur leq sekean, leq saf pertama di masjid niki, parang jaq nie ngorok. Ternyata bukan. Begitu dua kali bilang, saya baru noleh ke sana, ternyata dia sudah tengkurap tidur. Maka saya panggil teman-teman, "Tolong bantu." Langsung di, apa, ditalkin, apa, dituntun, "La ilaha illallah." Saya lari keluar masjid, lalu boyaq perawat. Oke, minta tolong pertama. Kembali saya dari sana, perawatnya udah berangkat ke puskesmas. Saya kembali lagi ke masjid, saya bilang, "Pikir cepat, saya hidupkan mobil, tolong digotong bawa ke mobil." Dia minta tarik leq mobil, karena dia tahu tempat mobil ni, saya nggak wah lemes. Saya bilang, "Coba orang-orang tua saksikan niki, coba masih hidup apa mati?" Setelah disentuh ini ternyata sudah meninggal. Innalillahi wa, ndeq naraq 5 menit jaraqan. Isiq becat dengan mati. Tiang yang tiang pikiran baru saq engkah iraq ngeraos, mun adi wah engkah tao ngeraos. Akhirnya tiang merasa khawatir keluarganya di Janapria, istrinya guru SMP. Tiang tidak berani telepon langsung. Saya telepon teman yang lain, tolong datengin keluarganya, kasih tahu anak-anaknya bahwa ayahandanya sudah meninggal dunia. Udah gitu tiang telepon puskesmas, dan dia tolong bawa ambulan. Oke. Penduduknya di masjid niki, di Batu Tepung niki, nu penoq kan ni rapet-rapet bale. 300 KK niki kan. Saya nggak searah ribut lima selapuq ibu-ibu taek masjid penoq masjid. Mulai lalu nyeriuk lah menyaksikan. Mau terus mun tegelemik si anu, si pengulun. Ibu-ibu oleq lalu pada bait pelangar, pada sekoboq. Bur selapuq nah. Araq dalam waktu 10 menit telu karung nganjeng beras. Itu hebat penduduk di sana. Hebat sekali orang-orang sana itu. Belum lagi sarung, tipah mun datengan pada baru-baru semua. Begitu hebatnya penduduk di sana itu. Akhirnya kami nunggu berapa lama datang ambulan. Ibu-ibu bilang, "Al Mukarram, tiang pengen ikut nganter ke Janapria." Saya bilang, "Bagus, supaya saya tidak disalahkan nanti sama keluarganya." Milu satu domon ke Janapria nganterin sama kadusnya, sama apa, imamnya. Artinya begini, tang, siq muraq temati. Dan ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah bersabda leq sopoq hadis, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq mateq sopoq hamba sesuai dengan kebiasaan dan bilang jelo. Oke? Allah akan matikan kita sesuai dengan kebiasaan jelo-jelo. Makanya kenapa tiang sampaikan mengenai adab-adab masuk kamar mandi, adab tidur, supaya kita biasa dalam kebaikan. Adeq saq tebait temati siq Allah Ta'ala sedang melakukan kebaikan. Dengan saq leto-lete enggak nun gaweq ojok masjid bilang jelo, bale masjid, masjid bale, bale pengajian, bale majlis ta'lim, majlis ta'lim bale. Insya Allah, Allah akan matikan orang itu dalam salah satu kondisi yang biasa dia lakukan. Anden biasa lalu ngaji, lumbar lalu taklim, ie to naq tebait umur siq Allah Ta'ala. Laguq lamun enggak puruq, peken bale, bale peken, bangket bale, bale bangket, salaq sopoq to naq temati siq Allah Ta'ala. Lamun ndeq mati to balen, mati to bangket. Lamun ndeq mati to bangket, tut. Nah, peken to mati. Mbe to kayun mati? Majelis taklim itu baru keren. Niki batur tiang niki saq mati niki araq telu entan melet mati. Ya Allah, saya pengen mati nyeke ngebang, girang ngebang endah niki ta. Saq kedua, matikan saya lagi sholat, dan yang ketiga, matikan saya di dalam masjid. Muq tebait umur siq Allah Ta'ala nyeken leq dalam masjid dan dalam keadaan tersenyum. Kenyering itu, Pak. Tiang yang mengalaminya begitu dekat jaraknya dengan tiang. Berembe idap, subhanallah. Akhirnya tiang selesaikan seluruhnya, jamaah niki pindah langsung. Ha, padahal jamaahnya niki penduduk di Batu Tepung niki tang, "Al Mukarram lamun bau jaq seminggu dewe ni." Enak aja, seminggu milih suruq temadiq te masjid ten. Sengaq kelemaq niki, jelo Senin kelemaq niki tiang isi ceramah subuhnya. Tiang sampaikan, ndeq tekanggo ngudut leq masjid. Jamaah ni penoq ngudut leq masjid. Dem kanggo ngudut, dendeq leq masjid, leq due masjid bedeng kanggo sebenar ngudut. Masjid malik temaq ngudut. Fajri ngudut. Lamun mendeq tahan laloq jaq, due masjid tu ngudut. Dendeq bae leq dalam masjid. Karena itu termasuk penghinaan. Kenapa? Kan rumah Allah niki. Ande balim ndeq naraq dengan ngudut, baru-baru datang temui ngudut. Ndeq gedaq, ndeq meriq. Apalagi ini Allah, rumahnya kok dikotori pakai mako. Hah? Dendeq dengah nonton guru ngudut. Hadirin hadirat jamaah pengajian saq sareng-sareng temuliang siq Deside Allah Ta'ala. Baik. Masuk kamar mandi, dahulukan kaki kiri. Ini kan selapuq tegawe niki dang ndeq muah ndeq tame kamar mandi. Supaya bernilai ibadah harus teturut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar mandi itu, masuk kamar mandi, kalau ikut Rasulullah maka ikut ibadah. Itu dihitung ibadah. Ingat, pakai sandal. Beli sandal haq muraq-muraq, 5.000 sepasang. Laguq dendeq jauqn sugul, cukup di dalam kamar mandi. Bareh deq wah selesai melesaikan hajat, deq tekanggo ngoneq-ngoneq leq kamar mandi. Ni nyanyi-nyanyi, ndau ndeq ngoneq leq kamar mandi. Hah? Jauqn HP, dendeq jauq HP tame kamar mandi lasingan. Lamun wah selesai urusan leq kamar mandi, aruan sugul, sengaq kamar mandi niki balen syaitan. Lamun bahasa Arab pakai syaitan, pakai sya sama ta, jadi syaitan. Lamun bahasa Indonesia setan. Oke, dendeq ngoneq-ngoneq leq kamar mandi. Hah? Aran maraq beleq loq awak, keneq ngoneq loq berosok. Pokoknya terserah. Pakai ukuran, ndeq kanggo ngoneq laloq di kamar mandi, ndeq kanggo mikir macem-macem endah. Tidak boleh berkhayal, apalagi sampai nyanyi-nyanyi. Lamun qada hajat, buang hadas kecil atau besar, tesunahang kita menutup kepala. Oke? Tutup. Apa-apa wah, ambil kain handuk kecil, tutup. Pokoknya ditutup. Oke? Niki adab-adab di kamar mandi. Kemudian keluar kamar mandi dengan kaki kanan. Baca doa. Apa doa keluar kamar mandi? Oke, nggak jelas karena gitu bunyi. Ghufranaka. Alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani. Ndeq nuah berajah, aran mun ndeq mandai itu ja. Laguq dendeq masih dalam kamar mandi toq baca doa niki. Begitu keluar. Oke. Ghufranaka, aku meminta ampun kepadamu ya Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Adzhaba annil adza, yang telah menghilangkan dariku penyakit, wa afani, dan memberikan aku keafiatan. Lamun ndeq dait anu bahasa Arab, artin bae kadu. Laguq yang paling keren itu pakai doanya segerah men, abot laloq pade berajah. Hah? Sangkaq enget-enget entan dendeq sembarang melakukan sesuatu. Ingat, dari tadi setiap kali kita melangkah, ingat bahwa di situ ada kehendak Allah atau tidak. Kemudian ingat, lamun araq masih kloset andang timuq bat, bilang musyawarah sama suaminya, tolong dirubah. Nu muraq terubah. Atau sedaq bae kloset gentiq saq baru. Dendeq suruq semamen, tukang kadu. Ongkosin. Untuk apa? Membuktikan kecintaan kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini maksudnya. Jadi kalau kita sudah bersungguh-sungguh, ada bukti daripada niat baik kita untuk merubah gaya hidup kita, ikut gaya hidupnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mulai dari yang paling rendah. Baik, tadi masuk kamar mandi dan keluar kamar mandi. Sekarang makan harus ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq ndeq naraq dengan ndeq bekelor nggih. Pire kali bekelor sejelo semalam? Hah? Ah, semayang mokoh-mokoh lalu. Cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan. Berembe entan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bekelor? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnah pertama gaya makannya adalah makan setelah lapar, berhenti sebelum Bekelor deme muah lapah, muq mentelah sendeq meman besuh. Uli lamun kuah baraq, laguq deq nini isiq menjaq terserah. Elor, teh si mailoq kandon, elor. Memang niki sulit, ayahanda, saq mentelah sendeq teman besuh. Mun ndeqman jangke reteq jaq niniq pendan. Mo endah bekelor niki tesunahang tetokol bejulu leq taoq mesaq bekelor antih makanan datang. Lamun araq dengan satu. Lamun ndaraq dengan satu, jaq berembe. Bae tahan diri. Muq terus tesunahang tendah sendeq teman bekelor niki besoq ime. Besoq ime leq aiq saq ngelek. Dendeq penyeken aiq saq ngelek lalu jok kokoh gitu aiq ngelek. Bukan begitu, air mengalir itu ya leleq. Dait lamun bau tesunahang kedua tangan yang dicuci, dibasuh sampai pergelangan tangan. Dua nentang. Oke, goyo. Selalu jawabannya goyo. Lamun bau, besoq kedue imen te sampe pergelangan tangan. Fadilahnya, kata ulama, sai-sai istiqomah besoq kedue imen sendeq neman bekelor jangke pergelangan tangan, ndeq neaq tebait umur siq Allah Ta'ala sebelum lunas seluruh hutangnya. Araq dengan ndeq berutang? Angkaq maq demen laloq berutang. Baik, tiang hanya bertanggung jawab, berkewajiban menyampaikannya. Amal atau tidak, tapi niat amal. Karena ini gampang kok, murah. Besoq ime segerah mendeq tao jangke. Tesunahang tendah sendeq teman bekelor tejelut sie. Dendeq senoh ngendom lah singan. Garam itu tejelut. Dicolek pakai jari manis. Nih, jari manis seno. Deket siq keringki. Ie aran jari manis. Muq tesunahang tebace doe. Araq doe dengan jelut sie. Doa jelut sie itu hani'am mari'a. Gampang. Hani'am mari'a. Sai-sai istiqomah jelut sie. Araq beketuan sie gotoq apa sie geles, terserah. Pokoqn sie. Berembe jaq entam ini, andin sie gotoq laguq andin naq muni-muni ke beleq sie. Agak susah, maka harus diulek dulu. Lembutkan dulu. Sai-sai istiqomah jelo sie sendeq neman bekelor, maka Allah akan hilangkan 72 penyakit dari perutnya. Insya Allah, sangkaq dendeq bae ndeq araq sie liq bale. Penoq. Sie nuq muraq. Oke. Berembe rasen kandoq lamun ndaraq sie? Baik, demen dateng makanan, ande maq tesasuq satu siq bije atau baim, sunahnya baca doa. Allahumma barik lana. Itu doa menghadapi hidangan. Napi kalau begitu doa makan? Doa makan adalah bismillahi wa ala barakatillah. Bismillahi wa ala barakatillah. Ie unin dengan, ie doen dengan bekelor. Dait tesunahang tekadu telu jari juluq. Oke. Telu jari juluq. Oke, setelah itu baru ganggu menun. Setelah disunahang tendah bekelor niki, Rasulullah bersabda, makanan yang paling berkah adalah makanan yang banyak tangan. Artin begibung. Ndaraq kancem tebegi. Sai kancem tu bale mesam. Bai iraq begibung. Araq bai alasan ente cerita. Lamun ndeq araq kancen tejaq uli ape ye tuni? Mesaq senah. Karena apa? Kalau kita makan bersama di satu nampan, itu mudah menyatukan hati. Ini saling kangen, sopoq angen. Terus lamun lueq kance tebegebung, tesunahang, ite kelor saq ndeq maiq atau kurang maiq, ebing semeton saq maiqan. Nenie doang kubur lamun kesaq maiq-maiq. Ah, itu bukan adab, itu tidak adab namanya. Mun sebut nendah saq maiq-maiq. No, saq maiq-maiq koloq leq tengaq. Oke, lamun tebegebung niki tang. Oke, dait dengan bekelor niki lamun begebung ndeqn kanggo bilin batur lamun ndeqman araq ijin. Ah, lamun mesaq jaq ape itu ni? Itu adab-adab makan dan minum supaya barokah dan dapat pahala. Hati-hati makan juga. Harus kita makan yang halal dan thayyibah. Karena ada istilah dalam agama kita, "You are what you eat." Anda apa yang Anda makan. Side napi saq mum kelorang. Lamun kelor saq barang saq ndeq kenaq, berarti Anda juga ndeq kenaq. Sangkaq yang mpok ente haraman bawi. Sai-sai girang kaken bawi, maka sifatnya seperti babi. Memang babi itu yang jelas orang Islam tidak mungkin makan babi. Laguq sebahagian besar alat-alat kecantikan menggunakan minyak babi. Aden saq glowing. Kemben para dokter-dokter ahli kecantikan itu menggunakan minyak babi? Karena babi niki memiliki DNA yang sama dengan manusia. Ampun ndeq keriput-keriput dengan artis-artis no, ya disuntik kadu bawi no. Hah? Berembe tane Ndeq teterima doen, telamun badan kita ini makanannya yang tidak halal. Ha, di tubuh kita melekat hal-hal yang haram. Oleh sebab niki, makanan yang paling halal adalah makanan yang dimasak oleh istri kita. Kemben? Karena kita tahu dari mana sumbernya. Dendeq asal makan. Makanan ini Rasulullah mengajarkan, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Kenapa kok doa makan ada hubungannya dengan api neraka? Karena Rasulullah bersabda, "Sai-sai tumbuhang daging, darahnya tumbuh dari makanan haram, anden barang mauq korupsi, hasilne maling, fannaru aula bih." Maka api neraka akan pertama melahapnya. Jangan makan makanan yang tidak jelas. Harus kita tahu. Kalau suaminya datang bawa, bila perlu, "Mas, Mi, Kak, dapat dari mana?" Apa unin? Kenoaq unin. Roesen, beketuan-tuan dia bilang. Biasan lamun semama maraq niki, deq nuah Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Hadirin hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak, nini mami, sanak bije, sareng-sareng temuliang sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah makan, kita disunahkan membaca doa. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Masuk kamar mandi, keluar kamar mandi, makan, minum. Dait disunahkan minum itu, oke, kadu ime kanan. Ndeqm kanggo kadu ime kiri. Dait ndeqm kanggo ngenem sulem nganjeng. Minum itu harus duduk. Rasulullah bersabda, "La tashrab wa anta qa'im." Ndeqm kanggo ngenem sulem nganjeng. Dait entan dengan ngenem niki menintan. Bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Telu kali juluq baruq kanggo gelek, gelek, gelek. Nah, nonon. Nonon. Bagus juga jangan minum pakai apa, sedotan. Di gelas-gelas itu caranya sebenarnya itu bukan untuk minum, ampure. Sedotan itu atau straw itu sebenarnya bukan untuk minum. Kalau minum pakai straw itu gaya Yahudi. Lalu bagaimana caranya kalau air di gelas Aqua? Caranya sret, robekkan. Ie ampoq ngenem. Dendeq ngenem pakai sedotan. Goyo. Sang ndeq muah pirengang niki ndeq muwikan, tidak apa-apa. Mangkin setelah pelungguh wikan, belajar untuk amal. Dendeq bae ngenem, apalagi langsung leq botol, glek, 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 itu kurang keren. Kembeq entang? Ndeq nape ndeq kanggo baun masih. Laguq saq paling keren sekarang tidak sunnah niki kalau pakai sedotan niki ta. Ya, ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minumnya Rasulullah pakai gelas. Ya, dia tidak pakai sedotan. Apa belum ada sedotan lain? Anden mule kayun Allah Taala piro nih nak kirim sedotan no. Jadi fungsi utama daripada untuk nusuk itu untuk merobek plastiknya. Seret, robek, baru minum. Alhamdulillah. Maka itu keren. Keren ya? Oh, keren. Baik, hadirin hadirat jamaah pengajian saq sareng-sareng temuliang sida-sida Allah Subhanahu wa taala. Sudah 1 jam. Nggih. Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan ada manfaatnya. Begaq ngoneq ndeq wah bedait sebenar niki tang. Ndeq. Mbe bae lumbar. Masalah lumbar itu banyak sekali. Ya, bersyukur Allah Subhanahu wa Taala masih can pelungguh side umur. Ya, mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita dalam kebaikan. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمد المستغفرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا ما لا نستعين به على فعال، فإنه لا فعال إلا بالمال. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami yang duduk dalam majelis ini, ya Allah. Dosa-dosa besar kami, ya Allah. Dosa-dosa kecil kami, ya Allah. Dosa yang kami tahu dan tidak kami ketahui, ya Allah. Dosa yang sengaja dan tidak sengaja kami lakukan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bersihkanlah kami dari keburukan, ya Allah. Masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang Engkau ridhai, ya Allah. Barokahilah majlis pengajian kami ini, ya Allah. Jadikanlah kami yang duduk dalam majlis ini menjadi orang-orang dekat-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon kepada-Mu, ya Allah, jadikanlah anak-anak kami hafiz dan hafizah Al-Quran, ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami, cucu-cucu kami menjadi hamba-hamba-Mu yang soleh dan salehah, alim dan alimah. Ya Allah, kami mohon kepada-Mu dengan keberkahan majlis ini, ya Allah. Saudara-saudara kami yang belum dapat jodoh, ya Allah, tolong mudahkanlah jodohnya, ya Allah. Berikanlah jodoh yang terbaik, ya Allah. Ya Allah, saudara-saudara kami yang masih punya banyak hutang, ya Allah, tolong, ya Allah, lunasi hutangnya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, saudara-saudara kami yang belum sanggup naik ke masjid, ya Allah, untuk salat berjamaah laki-lakinya, tolong, ya Allah, mudahkan mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, saudara-saudara kami yang belum punya keturunan, kami mohon kepada-Mu, ya Allah, berikanlah mereka keturunan yang baik, ya Allah. Berikanlah kami juga, ya Allah, rizki yang luas, halal, dan manfaat, dan barakah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami, ya Allah, menjadi hamba-hamba-Mu yang selalu ingat kepada-Mu, ya Allah. Jauhkanlah kami dari keburukan dunia dan keburukan akhirat. Jauhkanlah kami, ya Allah, daripada fitnah kubur, fitnah mahsyar, fitnah dajjal, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kedua orang tua kami, ya Allah, yang sudah meninggal maupun yang masih hidup. Berikanlah tempat yang terbaik di sisi-Mu, ya Allah, untuk ayah dan ibu kami, ya Allah. Yang masih hidup, ya Allah, panjangkan umurnya, ya Allah. Berikanlah kesempatan lebih lama lagi hidup, ya Allah, dan mudahkanlah untuk taat kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami tidak bisa menyusun kata-kata yang indah untuk memohon kepada-Mu, ya Allah. Tapi apa yang diminta Nabi-Mu itu yang kami minta, dan apa yang ditolak oleh Nabi-Mu itu yang kami tolak, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Lebih dan kurangnya mohon diikhlaskan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.